Bareh sabareh lasuang, di mano duduak inyo bamanuang. Kalau lalai anak disabuang, kalau lalai anak dibaduang, sudah dibaduang lalu didukuang, lah gadang anak ndak tahu diuntuang. Ya, kalau di Timur Miantu urang pararak, pukua 6 nyo baru tajak, tangah hari paruik litak, pai ka rumah dunsanak, tibo di rumah dunsanak nyo agiah karak, alah barati tojak raman jo karak. Ha, gitu. Ha, gitu. Nyo bagigi tapancang tu, kayak gitu. La ilaha illallah. Awak dah tibo lo nak ngenek, jin, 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 jin. Awak tambah kacang, awak nak dihancurkan urang. Mati lah lai. Kalau lai bakaji awak di dado, Pak. Nak kacameh awak tu lo, nak taramang tu, nak ajan wae tadiam, nak ajan inyo tadiam, nak pokok awak lai bakaji, tahu dengan agama, pandai mangaji, pandai sumbayang. Halo? Yo, ni katuju dek kito, ambo, ah. Nah, mari kito bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Sataruihnyo salawat bairingan salam kito hadiahkan kapado junjungan alam dunia wal akhirat, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad. Sakali lai, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Ya Rasulullah, kali ulang. Baa nak awak ka sampai Nabi tu aja. Jadi pilih kariang tu, Nabi sallallahu alaihi wasallam, payah lah bakatu dia. Mangarah tu mana? Arah tu di Padang, di Singgiang. Kalau di siko akah tu, ya. Tu beda yang arah tu. Kalau kami di Singgiang, bareh sadolah. Bareh. Alai, barah. Alai, kalau di Padang, bara. Gin, yo. Ado lah Singgiang di bawah. Lain tu. Ayo. Iyo, Pak, Singgiang, Pak. Ah, Sungai Limau. Sungai Limau kan batatangga gitu. Kampung Limau mana tu, Pak? Ah, tu bagai. Ah, suku jo. Suku ambo Tanjuang. Ah, iya. Suku Tanjuang, manumpang lalok rumah urang Sikumbang di Batu Gadang, Sungai Garinggiang. Mangaji di Pondok Pesantren Luhur Sei Palinjuang, Pilubang, Sungai Limau. Nah, namo lah disabuik tadi, Basrizal Tuanku Imam Basa, a kecek protokol tadi manggigia mau sabana mandanga. Yo bana manggaga bunyi, mangaleter ka sampai mirau ko bunyi. A kecek dai Minang, dai muda ranah Minang. Yo nan manggaga manggelegar bunyi. Tapi jo keadaan, jo kenyataan sesuai nan diimbaukan. Tapi mudah-mudahan itu merupakan doa dari protokol tadi. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, lanjut. Jadi, kali nan partamo, Al-Mukarram yang samo kito muliakan, guru tetap kito yang menetap di siko. Mari kito doakan beliau selalu dimuliakan Allah, badannyo selalu disehatkan oleh Allah zahir dan batin, dan tak kalah pentingnyo, beliau selalu terhindar daripado fitnah. Amin, amin, ya Rabbal alamin. Ko sabananyo ko ambo ka mangi ko, raso manjua pinjai ka urang Cino, ambo raso, Pak. Sabab guru kito ko ha, baliau labiah alim pado ambo, ilmunyo labiah hebat pado ambo. Ambo sabananyo samo jo urang pakiah lambo ko, ni baa di awak ko, ni katuju lo di awak ambo ka. Saparo je deh, batigo. Yo liang muah kito manimo ambo. Duo kali, duo kali caro di siko. Kalau di siko sakali je dah taruih lah. Ko duo kali ojo baru taruih dah. Samo ibarat Honda kalau bisa tu manangek je, Pak. Ah, masuak di buah mampu je, Pak. Samo je, Pak, tu samo. Ah, kalau duo kali, duo kali kalah, Pak, lo lembo tu. Makasih bana, ya. Nah, lanjut. Kali nan salanjuiknyo yang ambo hormati, para niniak mamak nan gadang lagi baso batuah, urang tuo, urang pusako, urang sumando, kaum ibu, pemuda-pemudi, umumnyo salam kapado kaum muslimin dan kapado kaum muslimat yang telah hadir pado ini malam. Jadi, kalau lah tasabuik kaum muslimin muslimat, kalah sato kito sado tahan di dalam majlis. Ah, duo kali. Kalah sato kito sado tahan di dalam majlis. Iyo. Ah, duo kali. Nah, jadi, tujuan kito datang kapado surau pado ini malam, tak lain tak bukan bak kecek Ungku Bandaro Santi Mama Arif, dek karano kito ko ka mati sadolah. Ah, ko bantuak e, tak pado lamo ni ko, mati je nyo. Iyo tu ndak? Oh, gagah jo ambo ko mati, nak sangkan je malaikat mauik mancaliak. Kayo? Cubolah ni. Lah ado umua awak 62 tahun, satahun ni nyo ka mati tu. Yo toh? Oh, kini ko umua awak 17 baru tu ko. Umua awak 20 baru. Tapi namonyo kamatian tu, ha, ndak pandang umua lah batua doh. Tadi nan disabuik tadi tu, ha, yaitunyo kalau diambiak ukuran umua awak, umua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo, 63 tahun kan ndak pado lamo. Apabilo lah labiah 63 tahun umua awak, berarti tingga bonus itu. Sabananyo kan di rumah jadi itu. Manga tu ko manunggu malaikat mauik. Iyo tu ndak? Iyo. Tapi namonyo kito tahu bahwasanyo di dunia ko pasti akan ka baakhirat. Kito mancari amal sabanyak-banyak mungkin, ya, untuk manuju, yaitunyo ibtigha mardatillah, yaitunyo karidaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, beko kok lamo bana ambo mangaji, ancak ambo jaleh kapado dunsanak yang hadir pado ini malam. Sabab, baa namo tu, kalau lamo bana ambo mangaji, caro manyuruah ambo sudah, maaf, tadi bakampuang, tadi basilimo tadi. Tigo, Pak. Ya. Kali nan partamo, mangato je lah urang banyak tu ka sabalah. Berarti tando manyuruah ambo sudah. Satu. Dan kali nan kaduo, kalau ado piriang di muko awak, ataupun cipiak, Di tantu urang siko cipiak. Piriang cipiak di tantu urang tu. Pinggan. Ko baso singkek bana, eh. Tak ngarati je, Uya. Uya lah sadang sumbayang. Uya. Ko kami singkek kan tahu tu. Aja jadi, eh, lah, eh. Aleh, nan katiko, babaliak-baliak e turun naiak teh masuak surau ko. Bolah mangarati je nyo tu. Yo toh, arah tu caro manyuruah mustah. Tapi ambo ko ndak lamo nah mangaji doh ko. Paliang-paliang ko sampai sudah yo ko. Kali ndak baa awak tu doh. Ko sadonyo tando dah mau sampai pukua 3 malam tadi ko. Kini kan ari lah jam 9 balabiah 5 on. Tu bagai awaknyo. Ko sadonyo ditimbang jam tu, tu 5 on. Ah, 5 minik mana. Nah. Jadi, arah tu nah, kalau lamo bana mangaji, itulah macam, tigo macam caro manyuruah sudah. Nah, acara kito pado ini malam, yaitunyo memperingati kelahiran Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anan kito harapkan, yaitunyo syafaat. Anan dikatokan syafaat itu, yaitunyo sentiang ka mambilai, lamah ka manawua, kurang ka manukuak. Tantu nan ka dibilai, tantu nan ka ditawua, tantu nan kurang, tantu nan alah ado. Ko sumbayang ndak namuah, disuruah sumbayang nan maleh bana, disuruah puaso paruik lapa, anu nan ndak masuak sarugo lo tu, tasasak lo mati pado awak. Di masuak lagi tu. Maka suai baa tu, sebelum anda berpulang, akramakumullah, apa itu amal yang akan anda pertanggungjawabkan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jangankan kito lah beramal, Bapak dan Ibu, andaikan sajo kito ndak pernah ruku sakali lai, berjamaah siko, kecek Abah. Dia masuak surugo wali lo. Lai lo kecek. La ilaha illallah. Nah, andaikan kalau kito katahui, kito baibadah, apabilo kito bandingkan ibadah awak, iyo, dek ibadah awak ko, lah ka sarugo, sarugo nan diharapkan. Ndak tabaleh doh, ndak tabandiang doh, sarugo jo ibadah awak. Sarugo tinggi, ibadah awak alun sabarapa. Sumbayang lai tapi sakik ati, ndak perai doh, baa manjawab. Yo toh? Baminantu bauang kapalo e paniang. Baoto gagah urang, kapalo e sakik. Duo oto urang jo pingsan. Namuah ka tidak? Sumbayang lai, puaso lai, apapun ibadah nyo lakukan, baa manyabuik e, mambandiangkan, mangharapkan dengan ibadah awak ko jo sarugo nan diharap. Tapi baa ni tu? Baa mangko ka sumbayang awak? Baa mangko baibadah awak? Karano maharok rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja mati-mati lah. Urang mati nyo sato lah mati. Nangan urang ka surau sakik kapalo e. Manga urang di surau tu, manga turiak di tangan e, mato e mangantuak. Batangga di lapau sampai pukua 3 pasiang, dah baa dah. Ko di surau sabanta e, nyo heboh tu. Kadang-kadang lah picu di kampuang ambo, di Singgiang tu ado kajadian tu. Janganlah ka surau awak tu, kecek urang rumah e. Dan subuah dah, dari subuah, dari subuah ni. Dek talampau acok di surau rumah e. Jolah ka surau awak, jolah palaki dah kutuangku dari kecek. Ko dirancak urang rumah itu, jadi ko sabangkek nak main, awak di surau palaki rumah e. Sabuilah anak-anak bini sorang ni, mangalo dah suruah bini urang rumah samarang ni, urang ni. Tu nak keluar tumpang, tu kepada Nabi, tu, mohon maaf, ah. Ya toh? Nah, lanjut. Nah, manga kito tadi datang ka surau, yaitu mengharapkan syafaat Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kito ulang baliak selawat yang dibaco oleh adinda-adinda kito tadi, anak kito tadi, sanak kamanakan kito tadi. Anak dibaco tadi, takana jo awak lai. Ambo ni takana dek awak. Nak takana dek awak salawat tadi, indak, malah ambo ni takana. Halo? Halo? Lah, kalau mulai, mulai tagak cak lah. Nah. Ambo ka bisiak panjang ko, maaf ajo ko, ya. Ayo. Nah, lanjut. Salawat nan dibaco dek sanak kamanakan awak tadi, yaitu salawat Badar. Ya toh? Ada toh. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Semua. Nah, sabananyo nan basalawat tu ha, Bapak dan Ibu, ndak katiko bulan Maulid sajo doh. Akan tatapi, satiok ari jo nan siang tu ha, kito bersalawat. Kalau di Piaman tu salawat tu ado lo tu, nan salawat Badar tu ado lo dibaco. Tapi nan lazim kalau urang sumbayang 40, nan 40 sumbayang 40. Yo, salawat nan dibaco. Diapak mungkin takana, si takana. Sabab nyo urang lamo. Katuan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin, abdika wa nabiyyika. Kalau masalah satu ko di Piaman banyak lalai lo. Tapi sungguahpun itu, sungguahpun iko, samo tujuannyo, samo mengharapkan syafaat Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, gitu. Nah, kito berselawat pulang. Bagi para ibu-ibu, yo, bagi para lah nenek-nenek, kalau sadang manimang cucu awak di rumah, yo, salawat tu yang akan dibacokan. Salawat kita bacokan, tapi hati awak mangatokan, maminta doa kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, gadang anak ini nanti, ya Allah, menjadi anak soleh dan soleha, ne." Amin. Ya Allah. Kini kami sarahkan mangaji ka pondok TPA dan TPSA. Harapan awak, ado pitih nan babilang daripado anak. Halo, manjawek awak, macam bilik kariang awak. Yo, anak-anak bahagia. Liek tu pitih nan babilang nan bara. Lah iyo tu, tu nan bagilek. Anak waro mati saat sakratul maut. Atu nan kito harapkan, bisikan kalimah la ilaha illallah. Kok ka mati, mati lah, dah. Ko nan jadi pertanyaan, Pak. Sumbayang bak namuah, puaso sabulan. Aleh, sagan sado alah, eh. Ah, dibisiakan kalimah tauhid tu ka ujung talingo ko. Samo jo ibarat kito manalepon ko ndak nyambung tu ko. Ndak dapek sinyal. Ko babahayo dalam sumbayang tu. Nyo kini ko samaso tu lah sehat, samaso gagah jo mambo ko nyo ndak baa doh. Nyo takaso ingek, alah sakik pinggang. Kok mato lah kabua, kok bini lah banci, anak lah jijok. Samo bakecek urang siap badikir, ya, di Piaman, ah, kecek urang siap badikir. Kalau anak duo lah sakik pinggang, anak lah diimbau indak juo datang, sakik salamo ko indak juo ilang. Ingkilah marengek, kamailah maragang, tapasolah sakik iyo ditangguang surang. Mati lah, Bang. Yo nah, kalau lah tuo, wak, yo tu, kok pinggang lah sakik, kok mato lah kapuak. Taraso sinan sado alah. Nan mudo-mudo kini, kalau ado mancaliak urang tuo itu, jan galak lo. Atu makasih tu Bapak dan Ibu. Sabagai, kalau dicaliak urang tuo, sabagai potretan, gambaran kapado badan diri kito 40 tahun yang akan datang. Antah labiah parah daripado urang gaek nan iko caliak saat kini ko. Jan galak-galak lo. Awak ko sudah iduik ko pasti ka mati je ko. Sudah galak-galak ko tantu ka sadiah, iyo tu ndak? Sudah sehat ko tantu ka sakik. Tapi, katiko sakik diberikan oleh Allah, jan disabuik Allah itu indak adil. Tapi, bah, tando Allah sayang kapado kito. Karano apo? Mungkin salamo nangko kito lupo dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lai kito ingek kapado Allah, tapi jarang ingek kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kesimpulannya, Bapak dan Ibu, baik pun sakik, baik pun sanang, kaduo-duo yang terbaik untuak kito. Bisa pakai tu. Agak dulu kayo tu bonsai. Oh, kini rasaki alun rancak lai. Alun rancak ekonomi lai. Andaikan kayo kito diagiah Allah kini, kito ndak bisa manjago kekayaan tu. Tapi, a nan bisa, hanyo bisa manyababkan kito sombong. Tu mangko alun diagiah kayo oleh Tuhan kini lai. Tapi ko bukan berarti kito untuak patah sumangaik untuak bausaho, narah ko lari makasuik tu. Tapi kito tetap juo baikhtiar, tetap juo bausaho. Jelas? Halo? Nah, kini lah, ambo mangko sabuik tadi nomor salawat tadi. Kok dapek ni nomor salawat ko, nan banyak yo para ibu-ibu, majelis taklim, alai. Yasinan tu nyo salawatnyo, apak-apak ndak ado istilahnyo. Seakan-akan tu nak ka mati je tu. Sangkan bana barek bana bibia tabah tu salawat tu. Nah, pado masalah ko penting, Pak. Mengharapkan syafaat dari Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andaikan kalau ndak basalawat, Pak, ndak ka baganti je Nabi tu jadi Nabi tu. Tujuan kito basalawat, Sabab kito apo, Tuangku? Membesarkan kelahiran Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambo anak ambo ka kini dapek kan, ado umua satahun satangah. Sadang beti bana. Pulang wak mangaji tu tangah malam model ko, ha. Dicaliak anak jak mulo sanjo, ndak diamuah elok, jak namonyo nalok. Manangih je. Angkuiklah anak tu ka main piak, oi, kecek awak. Adi cubo lo, ado wak indak balakoan lo elok tu, Pak. Kini urang kini kan urang baranak-baranak, ya, pandai. Urang bini nyo bini lah. Baraja je sadolah. Baik kito ka balaki baraja, kito laki-laki ka babini baraja sadolah. Kalau dek sari so zaman suapak ko ambo bahak, 3 bulan ka nikah babongkoan urang tuo dulu tu. Bongkong-bongkong bukan batapan, mancari ilmu daripado baliau. Arah tu baa caro ka pusako awak, baa caro babisan, baa caro bapambayaran, baraja sadolah. Ini kan wamini-wamini, ya, ya. Baraja sadolah. Sabab itu sakral di dalam kehidupan awak. Sakali saumua iduik nai kok dapek, tapi kok batampuah itu baa mangga. Bagai tidak. Nah. Nak bagi aku, balakoan lah elok. Manangih jan nak, kok nak padusi lah, balakoan lah elok. Iyo jo perasaan sabananyo. Mintuo ambo diparatik aja ambo dalam kamar, alah, kan jo minantu mereka. Yo nak balakoan, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Tapi nak salareh tu lah mungkin jago, anak buah limai, baru tinggal lain. Kadang-kadang urang tu ado lo dia jujur, dah. Dia bantu, dia talalu manuruik awak. Jadi pupuah saudara tu makin manangih kacang anak tu. Yo imai nyo, sakiro-kiro dalam lalu awak bernarang. Pada pupuah aja dah, dah, malah ngau lah baca. La ilaha illallah. Baik-baik, imai. Abang anak bantuak tu pulo. Abang imai, imai. Lah, mukasuik duo tangga salawat ka babaco deh. Lalok anak tu. Kato mintuo, mau mujua deh, mau minantu nan urang nan sorang ko. Rupo nan labiah minantu nan urang kiro yo. Tarimau tarandeh ka jaleh jabo. Tu iyolah, kok tantu sumbayang jalah ado tu. Puaso lah puaso je lah, sumbayang lah sumbayang je lah. Ndak baa di tu. Alah urang ni gati. Urang ko gati dah. Tapi mudah-mudahan di kito di siko, nan ma nan alun sumbayang, sumbayang lah leh. Nan ma nan lah sumbayang, jago-jagolah amal ibadah awak tu. Setuju? Setuju. Nah, lanjut. Nah, anak bayia dapek lo salawat tadi deh, Pak. Paningga ambo dak ado apa-apa, no. Ado sanang lo, memang deh. Aku tu sagi dah bantuak tu pulo, ka mananyo anak awak, ado ke pitih ditanyo yo. Ambo nak pitih lah, Mak, kan pakiah ko, nan tu deh, Mak. Kami Jumaik pulo putiah nan disandangkan, kan ari tu, kalau ambo sadakah, tak indak. Kadang-kadang kalau babayo, yo, cubo sadakah lagi, yo, gitu. Kini ko baa lo, ko baa lo, iduik anak amak ko nan pokok mangawan anak amak lah jadi. Alah tu kecek jo di lah. Ayolah baranak anak tu surang anak tu. Tapi alhamdulillah, namonyo nyo indak mancari pitih banyak, tapi apo? Nyo ingin mancari ulama, mancari tuanku, mancari ustaz, ingin anak ko ha, mudah-mudahan bisa mamapahnyo, bisa mabawa inyo kapado jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito mangko disabuik kito ka babini, mangko ka baraja, kito manikahi parampuan tidak hanya marubah statusnyo, ni sorang kini lah baduo, tapi apo? Tangguang jawab kito banyak. Ndak pandai nyo sumbayang, aja nyo sumbayang. Ndak pandai mangaji, aja nyo mangaji. Di baa lo maaja mangaji ka punyo lah, pandai mangaji. Mangko tajadi hal saperti demikian, karano ndak baelok-elok dapek. Ado karano tatangkok dek Satpol PP. Panganai tu je mangaji dah takana. Ado dek gara-gara itu sagalo macam, banyak macam ragam kini. Kini bantuak tu pulo dek induak-induak ko kalau ka mancari minantu, ndak paralu doh tu, maupun basunaik ko ndak basunaik, ndak sumbayang dek putiah lah. Nan penting nyo baoto gadang. Iyo tu ndak? Liek tu tadanga gitu kini, ditanyoan si anu tu, dipiamankan polisi lagi di siko baca, Pak. Campua lah, lambek aja awak. Bela, sabawa sapu tu ka padang. Ah, di Piaman padusi minang laki-laki. Ndak paralu nak taranga bali sumbayang seno tu. Lai rancak parangai di kampuang, ndak pernah. Yang penting lai rantau Malaysia. Lai tujuah muko di Bukittinggi. Pakaro urang punyo gai beko lah. Anak nan penting pitih banyak. Ado kajadian tu. Alun ado di minantu e jo dek, alah dikeceknyo minantu e. Tibo urang tu mampir Pajero Fortuner, cek lah. Gagah tu, iyo balas, iyo kini macam dia tu, tu, tu nangek, yo, macam dia. Apo namo dah juta, tapi dipikia bulan ni sudah tu. Ngarti, Pak? Ado gue tu. Ah, sia pai ka rumah mandai cako tu? Ah, minantu amak, padohal inyo lun ado, ini mamak samo mamak nikah, ni kalau ado batu tunangan bangkai, ini lun ado apo-apo sabagai. Alah minantu lo kecek. Ah, sudah tu, baa sabab capek ni pado jan lapeh ka urang. Ah, banikah je anak ko lai. Sudah tu saminggu sudah tu manangih je anak ko. Anak ko tangian piak oto batanggo, oto rental kiro mah. Atu baralu, eh, kalau kami ni minantu, oh, kalau kami jadi minantu, ah, baralu akhlak nan baiak. Ah, ikolah isinyo kito memperingati kelahiran Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab apo tu? Sabab memperingati kelahiran Nabi Muhammad, yaitu banyak suri teladan, contoh teladan nan baiak-baiak, nan elok kito ambiak daripado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, lanjut. Kini ko kato Umar bin Khattab, Abu Bakar kalau salah. "Man a'zama maulidan Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Siapo yang membesarkan kelahiran Nabi, samo jo Nabi nanti. Itu Rasulullah. Ko sentiap punya tambah menurun. Sebenarnya ko lah bagigi, sebenarnya pandai membawa ni sebenarnya ko. Apo awak tidak paduli awak ko kan cameh-cameh ni tangguang je awak. Ya toh? Lanjut. Jadi kesimpulan, siapo yang membesarkan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang banyak bersalawat kepada Rasulullah, inyo samo jo Rasulullah nanti. Anak ado Rasulullah, abilo Rasulullah ko lahia tu, wakatu subuah. Bilo malam itu tu, pado tanggal 12 Rabiul Awal, pado tahun Masehi 571 Masehi, 500 ya. Ah, ya, 571 Masehi. Pado tanggal 12 Rabiul Awal. Bilo malam itu tu? Kini malam. Ya, tepat inilah. Nah, Nabi ko apo tu ka dilahirkan, yaitunyo Nabi Muhammad diutus kapado muka bumi Allah untuak apo tu? Untuak mameloan akhlak karimah manusia nan alah rusak. Ah, kato Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya Rasulullah itu diutus ke muka bumi Allah ini untuak mampaelok akhlak manusia nan alah rusak. Alah sampurno akhlak kito, raso, eh? Alun. Dek mangko baitu tamasuak jo diri ambo sandiri, akhlak ambo ndak sampurno. Tapi apo? Kito berusaha untuk menjadi yang sempurna. Amin ya rabbal alamin. Jadi sabalun lahia Nabi, yo, wakatu itu namonyo pancaroba. Keadaan lagi tak menentu, peradaban hancur wakatu itu. Putus seluruh ulama, putus seluruh nabi. Anak tu, nan gadang tak di ateh. Siapo buek sia nan bagak, inyo latak di ateh. Padusi wakatu tu ndak barago sangenek Allah itu. Baso Piaman ndak barago samiang alie doh. Ngarti ka siko tu? Lai ngarti, yo? Tapi manyabuik urang pandai bae. Kalau di siko ndak barago saketek Allah doh, Piaman ndak barago samiang alie, lah samiang pakai alie lah doh. Kalau Piaman kan agak malatiah tak kena. Nah, lanjut. Ah, itulah mangkonyo Nabi diutus kapado muka bumi Allah untuak mampaelok akhlak manusia nan alah rusak. Lah, jadi, baa Bilo Nabi lahia, wakatu subuah pado patang Akaik, malam Sinayan pado tanggal 12 Rabiul Awal. Ah, kecek wasiat badikia wakatu urang maulid Nabi, di kampuang kan badikia-dikia baco sarapalan, kan iyo ndak? Di siko ado juo urang baciek-ciek, nan ma nan namuah, nan ma nan namuah tu ndak baa, ndak buliah saling manyalahkan. Baik sacara bacaramah maulid Nabi, silakan. Baik sacara mambaco sarapalan, silakan. Nan ndak buliah mancumeehan. Kini kalau ndak ado bakaji, sangaik alahnyo pandai lo tu mangato. Urang Maulid Nabi, gawe mariah tarang ari den, kecek. Nak tantu dah, no, ya lah. Nah, ngecek lo. Urang puluhan tahun mangaji di pondok pesantren, tanyolah ka buya awak di batang kampuang tu. Kalau dikit, nak sambarang, banilai sajo lah, eh, tu. Danga lah ka tukang amalan. Bak kato rawi tu. Hamalathu ummuhu Aminah, falam tajid hamlihi alaman wala siqala. Yo nak baibu-ibu nyo. Apo mukasuik? Hamal yo Aminah, manganduang yo Aminah, ndak ado Aminah ko maraso lelah jo payah. Baa kok model itu toko, sabab Aminah manganduang, yaitu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambiak ko kito baikan dia. Sabab kecek Syekh Maliki tadi. Wakatu lah Aminah molah manganduang Nabi, turunlah arwah molah ganti bangaganti. Sajak Nabi Adam molah tuo sangkali, sampailah ka Isa, panyudah-nyudahi no ongo, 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 oi. Tambuah. Nak tambuah indak? Nak tambuah. Ini memang ameh jo, tagagah awak ni paratian ko, antah bilo lah bangku ko kasudahan ko. Ado sabana, tapana jo. Mungkin dek alun biaso, mungkin lah. Ambo basangko baiak kan jo. Ado. Lahialah no Nabi molah wakatu subuah, cahayo nan tarang ka langik katujuah. Sagalo si kapia molah bana tinggi rusuah. Eh, baralo nan tinggi, lah biruntuah lah ongo, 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 oi. Kalau di Piaman, di Piaman ko duo batang lamang di suai. Kalau di Piaman siko ndak balamang lah. Ah, danga ajo lah, perai. Ah, si ado ndak ka suko, yo buluih. Ah, itu sabananyo. Kan ado awak tu, nah. Lah, ado. Nah. Jadi, bilo Nabi lahia tu, ko wakatu subuah. Sagalo nan tagak nan kalam, kalam basipik, cabah cahayo ka sadoalahe. Jadi, nan Aminah ko ndak ado maraso lelah dan payah. Sabab nyo manganduang Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awak baa mangko ka payah? Iyo ndak? Sabab kito manganduang namonyo limbago Adam. Atau limbago Adam tu, api, aia, angin, tanah. Caro pangajian kau ikan. Caro di kampuang kan tu. Di siko mungkin kito lah cok mandanga, yo. Ah, kito ambiak sacaro global sajo, nak kito jalan bana, bana nak pai di tangah-tangah. Nah, kito padusi kini manganduang itunyo api, aia, angin, tanah. Tu mangkonyo payah kalau dicaliak parjuangan urang padusi ko, ah, yo bana ibo, ah. Caliaklah, kalau dicaliak ibu manganduang, bareh sabareh lasuang, di mano duduak inyo bamanuang. Kalau malahian anak disabuang, kalau lah lahia anak dibaduang, sudah dibaduang lalu didukuang, lah gadang anak ndak tahu diun. Iyo tidak? Kalau dicaliak ambo mangko basabuik, ambo lah mangalami. Nan mudo-mudo manyimak je lah kini lo. Jan urang bini wak bini lo. Bakecek tadi, urang laki ko 3 bulan kalau bini baraja, urang padusi batua tu pulo, balaki baraja, tagak balaki, duduak balaki, bajalan balaki, sajo bacak tagak tu balaki tu, butele tu. Makasuik ka ma awak pai, ke mana pun kito pergi, izin ambo umbuih je dah. Kini ado urang padusi kini tu. Siko baa laki ko nak pai kalua capek. Apo ngana lagi, Pak? Masuak SMA takana ni, ni. Ko sabananyo panyakik ko ulah WA, WA, Facebook, sagalo-sagalo macam ko, apo HP ado awak. Kini babalian lo di ayah, ndak ado pakai babalian anak ko pakai, ndak bahas sikolah ayah. Dayah ko lah iyo lo badan. Rupo anak ko salah jalan ye. Tu parlu kito sabagai ayah dan ibu, parlu kito kontrol anak awak tu. Supayo apo tu, Ngku? Supayo ndak disalahgunakan paket nan kito belikan tadi. Tapakai itu tu. Tu sorang je pakai sorang, ada baranak masuak je baca kan. Nah, lanjut. Nah, nan Mak Aminah ko dicaliak nan kito manganduang. Kalau caliak yo kecek tadi. Kalau dapek panganduang imau namo itu, panganduang anak tu nan elok. Pulang awak bantuak landeh nampak. Yo nah, bana urang eh. Ciko ni ngarati urang landeh tu. Nah, ndak pulang awak ajo-ajoi, abang-abangi. 3 bulan tu yo bana banyak, kandak bajiletenyo saudara-saudara taruih. Kadang apa, pulang awak bagot pintu tu, ambo yang tungkah ati tu, lampu awak tu eh. Yo banyak-banyak parangai urang padusi, nan mamanduang nan buruak tu, nan pamanduang nan imau juo tu. Tapi di kito sabagai laki, jan baganji lah. Ah, siko malatiah ka iman awak. Saba tu indak. Kan mangko ka manganduang kan diulah awak. Kan iyo lah. Ancak tu alhamdulillah diagiah rasaki oleh Allah. Baa awak kito jago mode ko dulu. Kito jago, kito latiah kasabaran. Kan kana kaji, "Innallaha ma'as sabirin." Urang nan saba samo jo Allah, urang nan saba jauah daripado Allah. Siko banyak-banyak tu tarjadi parcaraian siko. Kadang murah je deh. Balaki bacarai, balaki bacarai, suak galeh tu dia. Nah, baa je deh. Wakatu tu malatiah kasabaran awak. Ambo kalau wakatu ambo manganduang tu, kan ambo rasai tu, Pak. Sabananyo curhat tu sabananyo. Tapi awak ndak mangarati tu sabananyo. Ndak mangarati tu. Sabab harus paham, harus mangarati. Kadang waktu rumah-rumah manganduang tu, Pak, pai rumah nan gaek awak ni kecek no punyo rumah bini kuo awak ni. Ndak buliah lo berang tu, Pak. Kok berang, kok manganyuak di sinan baa lai. Ndak jadi tu manganyuak. Mano-mano harus suruah tuo rumah tingga. Ah, sinan ko dipatiak jo ko surya satang. Ah, kecek bapantun-pantun sorang-sorang. Mah nak malamang, sipuluik dak ado. Mah nak pulang, urang manunggu dak ado. Mati lah. Mah nak baraja ka mati. Barati dak? Baraja tu. Padusi batu baraja lo dijago balo adab kito kapado suami. Nah, kalau dicaliak parjuangan padusi, tibolah kito untuak manombo baco, bana indak tahu nah urang laki-laki banyak ko. Banyak parjuangan tu. Lalok je lah 7 bulan, 8 bulan tu pakai banta guliang cek muko tu, iyo tu indak. Halo? Jawek lah, ha. Nyo mah mangambiak ni macam ni, awak. Iyo nak pakai banta guliang tu. Harus bakalang bawek tu. Kalau nak diampian dia di kada bawah tu. Di kada di bawah gapo dia bawah guliang. Banyak lah, ndak rumah sanang lah, lo panek bayar kamari, panek bayar lo kamari. Lah lahia anak bantuak tu pulo, sagalo alai, ah, sagalo alai. Kasalahan samo-samo manganduang, malawan ka mak, malawan ka suami, mintak maaf. Ambo sadi tu takana ungku, maafan awak yo. Awak acok mariak ungku, siko tagajete di ungku ari, ya, kato. Tigo tagalebe, malah tu kan tigo tagajete lah tagalebe, kai. Tigo tagalebe, di ungku ari, aku salah maafan awak yo, ko kamalaian, yo kamalaian tu, yo nak bayar, lu minta maaf dulu, cubo-cubo lah nak minta maaf. Minta maaf ka ayah jo umai dulu, minta maaf ka suami dulu, sudah tu insya Allah, mudah-mudahan berlahir persalinan ko salamaik, tahindar dari operasi. Lah bantuak tu lah lahia anak, lah bantuak tu pulo lah, lah lahia. Ah, kadang-kadang lah musim 2 jam ni lah, lo samalam, iyo tidak. Pagi ko lah jago lo baliak jam 6 ko. Nah, nampak ai balalok bakaruah ai tu sumbayang. Nah, ajan mato lah sirah. Sumbayang anak kana pulang ko lah pukua 3. Banyak tajadi tu. Sangaik sagan lah sumbayang, tapi mudah-mudahan sagalo nan ayah urang yang dihadir di surau ko sumbayang sadolah. Amin ya rabbal alamin. Ah, nah, banyak kalau caliak parjuangan, kadang dia nyamuak saikua nyo lawan juo lah. Dari tapuak lah, tapuak marau lah. Nyo halawan. Dalam nyo halau tu namonyo lai soleha, seorang ibu ko, nyo bacokan salawat, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yo bana nak baya gadang anak. Atu model sapi tadi. Lah lahia anak, lalu didukuang, sudah didukuang, sudah dibaduang, inyo didukuang. Sudah tu digadangan sampai umua 7 tahun, batayang-tayang, kadang-kadang dek talalu sayang kapado anak, samo lupo wak samo anak wak. Iyo tu indak? Ado banyak tu anak kucang siapo, jaleh anak kan tu anak kucang siapo, anak diri siapo, jaleh anak kan tu anak siapo. Awak nak gaguak ko iyo ndak anak ai ko lah baya. Aku tu mako ka ditanyo deh lah. Aku lah babayo. Banyak lah itu anak kucang siapo, anak diri siapo, kecek. Oh, nak gaguak ko iyo ndak tu anak ai. Tapi alhamdulillah, iyo ndak awak dah, ya. Karena ganggunyo bagus sih, kan, gitu, Pak. Tapi mudah-mudahan awak terhindar daripada maksiat serulah. Amin, ya Rabbal alamin. Kalau lah gadang batua tu, lah baumua 7 tahun, lah sikolah, lah patuik mangaji, disarah ka surau, disarah ka pondok TPA dan TPSA, cucu model ko, ha. Ko bantuak model-model ko, nanti nyo ko, ka buek bantuak bunyi ko. Ha, jadi sampai nak pandang remeh dah awak ko, tak jadi wali kota Padang ko nanti ko. Ko tak jadi gubernur Sumatera Barat nanti ko. Antah iko pangganti Ustaz Abdul Somad nanti ko, nanti. Coba pihak ini ko, jadi ada. Pihak ini ko, ini ko. Nanti lo tentu lo tambah ada lagi nanti ko. Mana tentu nanti lo. Itu harapan awak. Mati tu mangkonyo iyo tu, para ibu-ibu, jan bosan-bosan kito sarahkan. Boleh kito serahkan anak kito ke mana pun sekolah, tapi jan lupo isi dadonyo dengan ilmu agama. Harapan awak bisikan kalimah la ilaha illallah. Tabariang awak di rumah sakit, tabariang awak di rumah, nyo bacakan salawat tadi, baralah ka sana. Awak sadang nak talok lah, tingga lah sakit. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Tambah sajuak ati. Nan ma nan dak tahu jo agamo, dak tahu jo pangajian, anak sadia model tu ha, induak sadia model tu ha, hanyo foto-foto. Liek do efek ka awak tu, liek do keuntungan kapado awak tu. Ndak do, tapi mudah-mudahan sagalo anak urang yang hadir pado malam hari ini, mudah-mudahan anaknyo menjadi yang berguna untuk nusa dan bangsa. Amin ya rabbal alamin. Nah, sabab kito Sumatera Barat, negeri yang hebat. Kalau dicaliak Sumatera Barat tu ayo bana hebat. Yo toh? Pendiri negara Indonesia tu urang Sumatera Barat yang paling banyak berkontribusi, yo tidak? Mangko ka ado negara Indonesia ko urang Sumatera Barat, orang Minang lah. Kalau nyo orang Minang, berarti nyo Islam. Orang Sumbar belum tentu Islam, tapi kalau orang Minang, jelas nyo Islam. Iyo tidak? Jadi bangga kito sebagai mempunyai adat Minang. Adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Yo toh? Yo. Mempunyai raso jo pareso, tahu kato nan ampek. Yo toh? Jadi mari kito oleh bapak dan ibu. Lah model tu perjuangan kalau dicaliak yo, kito sebagai anak-anak ko, kito kenali, kito kasih jo ayah awak, jo uwai awak. Kadang demi suksesnyo awak, demi bangganyo awak, inginnyo awak dibangga-banggaan kapado tetangga, nyo rela kanai bantak-bantak model ayah awak. Apo nyo rela kanai pecat, kanai sagalo macam, kanai ariak-ariak dek urang sagalo macam, demi nyo suksesnyo anaknyo, agar manjadi orang sukses. Kok dapek sukses lo pado inyo nanti, indak ngulang lai nyo. Itu harapan seorang ayah. Kadang lah bantuak ayah bausahoan, nan anak ko ndak baleh guno. Ah, kecek tadi ndak tahu diuntuang. Ado tu, contoh. Ado kajadian, Pak. Lah bapasan-pasan urang gaek ko. Samanjak si Buyuang ko di paumahan, ndak pulang-pulang. Yo bana bini tu je nan dikaco itu ari. Ado je lah gaek bapasan ka kawan, "Yo, lai nampak si anu tadi, Buyuang Barengge tadi." Kebetulan namo si anak tu Buyuang Barengge. Yo toh? Ah, si pulang lah, Pak. Wadah, ndak paralu pitih nan babilang di akia-akia. Lah dicaliak je, lah sakali saminggu lah jadi dek enggalai ko. Baibo ati urang gaek ko. Nyo iyo, arato sadiang banyak, ruko banyak, bini rancak. Yo sadiang mapan lah kecek urang namo. Nah, iyo lah dicaliak-caliak, anu lo. Nan urang gaek cako. Apo lai? Andaikan kalau kito ketahui, apapun kesuksesan yang Anda miliki, apapun itu bentuknyo, jika tidak doa orang tuamu, Anda takkan sukses. Urang padusi ko katiko pitih ado nyo, Pak. Ndak ado pitih baliak ajo lai. Samaso kuaik tu kudo pacua nyo lah, ndak ado pitih lai. Sayang ajo ka diatak dek nyo, pangana manuka awak lai. Ko banyak tu, labiah-labiah kini ko. Caliak-caliaklah dek Uda, tatangga sabalah rumah, lah baoto, lah bahonda, nan awak. Baka baa model tu lo, nak muah dah dicari ganti Uda. Yo nak batakuik di pado Uda ko lah, payo tasasak usaho. Masuak anam, kalua anam, siko nak sumbayang tadi lah. Banyak tajadi model tu, Pak. Banyak urang laki-laki yang berkiblat kapado perempuan. Iyo tu indak? Ado kajadian je. Yo tu, jam 8 pagi sampai pukua 6 sampai jam 6 sore. Ko disabuik kalau di Timur Mian tu urang Pararak, pukua 6 nyo baru tajak, tangah hari paruik litak, pai ka rumah dunsanak, tibo di rumah dunsanak nyo agiah karak, alah barati tojak raman jo karak. Iyo tidak? Lah jam 8 pagi sampai malam nyo bausaho sagalo macam. Baleh, samaso pulang ko tu nak bayia tu, anak ndak ajo, teh talua. Bapa lai lo, samaso pulang kuaik. Ndak talok lai lah banyak batuak-batuak lai. Lah umua 60 tu ndak banyak batuak lai. Minumlah jo, yo lah minumlah jo, cakap. Tu nak buliah dah awak minum. Alah minum sagalo macam tu, tumbuah sakik namonyo, kalau di Piaman tu panyakik tanpa malam parih namonyo. Ah, tibo panyakik stroke namonyo, balai. Ah, ko, lah sabulan apak ko barelong je dah bagamal. Ko ado banci kajo doh, ko dek sayang kajo ko mah, kalau nak karancak ajo tidua di tapi ko, nyo jo ruang tamu ko, nyo, ah, kecewa nyo sumarang nak kau welan. Tantulah agak ko cawa macam ni lah, kencong ko dek ko. Apa-apa, tuan tadi. Lah kencong tapi malawan lah. Sudah tu baalah. Lah tibo sinan dah sanang, tibo majo, ko ado banci kajo ko doh. Kalau nak karancak ajo tibo di dapua. Di dapua tu bantuak tu pulo WC di sinan, ka sungai, lah baka sungai lo di sinan tu. Makasih babimbiang ka dapua ka WC. Ah, sagalo macam tu, macam. Alah tibo di WC tu, ndak tu sanang ati ko mah, jo, wak ka baralek, jo. Wak ado banci kajo ko doh. Kalau pado musuah je rumah ko lah bau najo je bau ne. Kalau nak karancak jo pun, tingga di Pondok Sabuik, lalok di Pondok Sabuik. Kebetulan malang nak kebetulan, kudu nak dapek dek gaya. Pak, ah tu, rupo di Pondok Sabuik tu, ha, baruak batambang lo di sinan. Yo, nah, marasai, kan? Ada awak mararau sinan. Ha, gitu, ha, gitu. Ado bagigi tapacah tu, kayak gitu. La ilaha illallah. Awak dah tibo lo nak ngenek, ah, gitu. Jin, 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 jin. Awak tambah kacang, awak nak dihancurkan urang. Mati lah lai. Kalau lai bakaji awak indak doh, Pak. Nak kacameh awak tu doh, nak tagamang tu, nak ajan wae tadiam, nak ajan inyo tadiam, nak pokok awak lai bakaji, tahu dengan agama, pandai mangaji, pandai sumbayang, awak tingga di surau jadi urang pakiah dah. Nak paralu tu babini yo nai tu. Ambo model tu nai, kalau picayo, cubolah caliak nanti. Awak, kalau panjang-panjang, awak dari awak laki-laki, Pak. Kalau labiah masuak kotoran awak, tu ajo lai. Kalau nak kamuah lah si, urang banyak ko mananyo, tapi cubo model ambo, kalau ka lamo lah, tak letak gitu. Gak tiang ko bagi kiro, Pak. Model apo, ambo apo, apo dia mandai ka Marando, ambo bini ko, ah. Bapacarai bo jo urang, ambo kalau ambo talatak ambo model ko, contoh barang, ah. Kan gagah-gagah sangaik, Pak. Kini ko ado lo, Pak. Ado lo nan nak jadi nan kaduo, ado lah bini, Pak. Bisa. Ado lo. Ah, jadi anakku yang kedua, ya, ya tak bisa. Awak kalau selagi setia, dia pun setia, eh. Selagi nyo mahargai awak, selagi nyo manganggap awak suami, eh, awak anggap dia setia, Pak. Awak nak kasih selingkuh-selingkuh lo. Kini ko ndak lah sayang laki, eh, lah sayang bini. Nyo nan ndak jo urang lain tu senior, senang istri orang. Yo nak? Cek nak gaul tu, tuanku. Ambo nak tahu yang bini ko, tahu yang indak, Pak. Awak mangaji ko samo jo tukang pakai, Pak. Baru tukang pakai ko. Tukang pakai ko tantu kapalo awak nan tahu tukang pakai. Kalau kanai kata awak di masin pakai, sia awak salah? Hah? Tukang pakai tu kada juo. Ah, kada biarlah tu mah, Pak Haji. Ambo nak sino-sino mahal, jadi nak tahu itu, kok tahu situ ubah, ya lah, kan. Nak bayar, bayar, eh. Sapakai kito lo. Halo? Alah, ni nak tahu sino-sino mahal tu di kampuang ambo, nak pakai pun. Carito lah, tu lah busit tu. Carito lamo tu lah tu. Di kampuang ambo, di Meksiko, banyak tu. Masuak ke betul. Ah, jadi kini kalau siko kito kaji siko, nama nan salah, ubah je lah, tamasuak di diri ambo sandiri. Sabab ambo mangaji ko, ha, untuak kito sadolah, kaji ko dari kito untuak kito. Kan itu tujuan kito untuak maaja pada diri kito. Tu mangkonyo kito ambiak jo contoh teladan daripado diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, a maksudnyo tadi, Bapak dan Ibu, perjuangan ibu tu banyak, perjuangan ayah dan ibu. Lah bantuak tu sagalo macam. Yo tu, balai kito hormati ibu. Baa kok ibu tigo kali dapek, nyo manganduang, melahirkan, menyusukan. Apak kalau ndak nan tigo ko, tigo lah manganduang, melahirkan. Oh, ndak ka mungkin doh, Tuangku, ambiak kampia. Gayam gak 2 jam di siko. Sudah tu batuka lah awak urang. Iyo tu ndak? Cubolah. Ambo kadang ka rumah ambo tu, payah lah kau nampak ni, pindahlah ka Mayon, tompang lah sabanta. Nak namuah, kau namuah, namuah tengok. Makan lah 2 jam di siko, Pak. Ibo aja. Kadang dicaliak urang mangano lah, bantuak etek salati kalua sajo nampak. Sakik. Lah, Tuhan kau. Aronyo lah manusia lah tujuah puluah gesek-gesek bauel. Kadang lalaki ni ndak bapangana, ndak baparasanyo lala je gitu. Kadang-kadang bacewek lo urang. Ah, lah urang je gitu. Ndak barasa sangaiknyo Allah, eh. Allah kadang kau ibadah, eh. Hanyo bacewek lo tu. Ndak baka ka Allah, eh, namonyo. Jadi mudah-mudahan sanak kito jiko ndak ado, amin ya rabbal. Kalau ado, ubah je lah. Ah, sapakai bana. Ah, sapakai bana aja tu. Nah, lanjut. Nah, jadi balai. Ayo kecek tadi, Pak. Kalau lah mulai rusak, lah mulai balai, mangango ka sadolah, eh. Gitu. Nah, tu naiak ka masuak, kamu sudah bananyo lai. Nah, sapakai. Nah, atau kito, atau suri teladan, kito tinggal tentang baru lamo lah kali ni tentang baru kedua, Pak. Kesimpulannyo, muliakan ibumu. Jasa ibu itu banyak, sababnyo mangandung, melahirkan, dan menyusukan. Yo tu. Andaikan kalau kito dukuang, kito gendong ibu kito, amak awak dari Lubuak Bayo sampai ka Lubuak Aluang, mambaleh jaso, takkan terbalas. Cubo tu ndak? Cubolah, ndak picayo. Jadi, baik toko kito berusaha untuk mambaleh jaso. Indak ka tabantu dek awak, indak ka tagiah dek awak ka pihak. Setidaknyo, jangan sakiti hatinyo oleh lisan awak. Kadang-kadang urang ado cilako, Pak. Manumpang ari induak tu ka kamari, Wak. Wadah ka Lubuak Aluang, Mak, kato. Manumpang laki Pasa Usang, baa nyo. Ado ko bini, awak ka singgah lo di anu, beko di Palapa, kato. Induak kanduang, kecek ni tuwin lo kecek bini tu. Padohal mangko ka sukses, mangko ka mode ko ha, mangko ka hebat ko jaso orang tua, doa orang tua. Jadi awak tu ha, ar-rijalu iyo qawwamuna 'alan nisa, nan di ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa tu ha, nan disabuik Al-Quran tu ha, adolah yang dipimpin itu adolah istri awak, bukan induak awak. Kadang induak lah jadi budak, jadi pembantu deh. Astagfirullah, Rabbal baraya, astagfirullah, minal khataya. Lagi, astagfirullah, Rabbal baraya, astagfirullah, minal khataya. Minta ampun kapado Allah capek. Kalau ado salah, salagi ibumu masih hidup, mari minta maaf kapado inyo. Ndak sakali satahun je tu. Oi, kadang-kadang dulu kan sakali satahun tu mamperingati hari ibu. Rupo itu hari ibu ndak ado diparingati takana-kana hari ibu kalau nak. Atau tu kan ado hari ibu, tapi ndak masuak di bawah tu. Rupo itu hari nan takana hari ibu, sakali satahun ni jadi ibu aja, kok mati dia ndak tadiam je. Alah tu deh. Nah, pokoknyo lah hari ibu ko satiok hari neh. Yo tu ah, kok ka dapek, paling indak ka saminggu, induak awak tu tacaliak dek awak neh. Cubo lah, sadang payah diagiah pitih 50 ribu deh. Ya Allah, ya Tuhan, di doa neh awak manangih dengan uraian aia mata, maminta kapado, ya Allah, ya Tuhan, sehatkanlah anak hamba ini, ya Allah, agar menjadi orang yang berguna, baguno dari nusa dan bangsa. Amin, ya Rabbal alamin. Urang rumah ditalak ni kan mandoa pada itu. Sadang kuaik wah tu, ndak ado pitih. Buah talak. Buah tadi, tapi tadi cutu, ada campak, ada tu, kudo sabuik, kan. Tapi nasallallahu alaihi kursi, tapi man lam yukrim, kato Nabi, man lam yukrim kabirana, wa lam yarham saghirana, falaisa minna. Siapa orang yang tidak memuliakan orang tua kami dan tidak mengasihi orang ketek kami, ndak umaik kami tu doh, kato Nabi. Lai awak mulia ka nan tuo, lai awak kasiah kapado nan ketek, barati umaik Nabi. Ha, tu sato kesimpulan dari kaji awak. Sampai tu, induak awak yo tuo pado awak, ayah awak yo tuo pado awak, kakak awak yo tuo pado awak. Kadang kakak yo awak, kadang kakak yo bakawan, ah, tu ndak baadaik namonyo. Tapi mudah-mudahan sagalo kito yang hadir pado malam kini, lai mamakaian adaik, basandi sarak, oh, sarak basandi kitab, oh, basandi sarak basandi kitab, oh. Nah, kini, mulai tadi jam 9 lewat 5, maksudnyo. Kini jam 10 kurang 5. Sabanta lai, kalau ndak lamo-lamo lai, kalau sudah lai, jan cameh bana awak. Kadang-kadang dulu Pak Nabi tu lah, tu sudah lai. Sampai jam bara, kalau jujur je lah. Ah, kan ndak bara manjawab itu panganan urang. Kalau laki-laki panganan ndak minum teh talua deh, kalau padusi ndak nonton video sinetron di Indosiar. Sampai jam bara? Sampai matalok di ambo je lah, awak sampai 3 dah talok di ambo, lepas di ambo deh. Ah, lanjut. Nah, jadi balai toko, yaitunyo hormati nan tuo, yaitunyo ayah dan ibu kali nan partamo. Yaitu hormati suamimu. Jadi ayat nan disabuik tadi, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa tadi, kapado istri awak, ibu bukan nak tamasuak tu lah. Ibu tu walaupun bagaimanapun, ibu tetap nomor satu. Ka manikah awak, ka babini awak nanti. Kalau amuah nyo nikah samo, amuah engkau nikah samo ajo, jadi. Tapi engkau ajo jadikan wanita yang kedua. Tu sia nan partamo, I love you, amak den. Jalan-jalan, Pak. Nak engge-engge, nak meleh-meleh, ya, doh. Gentleman, doh, kiro-kiro, ya. Pakai itu, doh. Ah, lanjut. Di ibumu adalah utama. Sabab baca sunat kan tabaleh di awak. Nah, jadi, balai tu. Jadi, di dalam diri Rasulullah itu, kalau dibaco kurikulum perjalanan hidup Rasulullah itu, ha, yaitunyo banyak lika-liku. Payah, kato, 2 bulan nyo dikanduang ibu e baru, inyo lah maningga ayah e Abdullah. Lah lahia ka dunia, maningga ibu, yaitunyo Aminah. Lah umua 6 tahun baru ngenek, baru lah jadi anak yatim piatu. Alah tu parasaian Nabi. Sadiah Nabi tu mulai sajo, tapi ndak samo jo ko kito ko. Lah, kito tarik ka bawah. Nah, Nabi ko apo mangkonyo babeda samo jo awak? Agak tu, ana basarun la kal basar, ana manusia, ndak samo jo ko kito urang banyak. Ba Nabi, nyo lahia lah basunaik, alah banampak gigi sajo, tumbuah gigi sajo. Awak lahia ndak samo jo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baa ko baitu? Nabi, yaitu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito baa ko baitu? Lambek selalu perkembangan. Sabab kito didatangkan daripado api, aia, angin, tanah. Namonyo limbago Adam dinamokan. Aja lai kito perbedaan kito dengan Rasulullah tu. Halo. Apa kalau pangada, apa juga suka, Pak. Nah, jadi kesimpulannyo, mari kito tetap berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan perkumpulan kito pada malam kini, yaitunyo menjadi amal ibadah di kito, menjadi nilai amal soleh di kito ni. Amin ya rabbal alamin. Jadi, mari tunggu, kito berselawat, yaitunyo kito harapkan syafaat. Mangko ka dapek kito syafaat, jo kecek tadi, kito mendirikan sumbayang limo wakatu sahari samalam. Atau kalau urang ndak sumbayang, man taraka salata muta'ammidan faqad kafara. Siapa yang meninggalkan sumbayang secara bersengaja, kafir secara nyata. Yo, gak kuasa, ya. Ko ba tongkong baco ya, di ayat tadi tu, ya. Hadis, gitu. Siapa yang meninggalkan sumbayang secara basangajo, kafir secaronyo nyato. Jadi, baa maksud Bapak dan Ibu, nan ma nan alun sumbayang, sumbayang lai. Nan ma nan lah sumbayang, jago-jagolah amal ibadah awak. Sabab nan manjago amal ibadah ko nan payah. Iyo, tindak tu kaji, bakato kaji dasar kito tadi. Apabilo taraso dek awak, lah salamo ko den baibadaik, lah ka pasti je den masuak sarugo ko. Indak nak ka taucapan kapado urang banyak, indak nak ka taucapan kapado sudaro awak, ka tetangga awak, dan sagalo macam. Apabilo terlintas di pamikiran awak, taraso di ati awak, lah bantuak ko ibadaik nan den karajoan salamo nangko, lah ka masuak sarugo den ko. Kecek awak, ndak ka masuak sarugo doh, Pak, ndak ka masuak sarugo doh, Bu, baun aja ndak dapek doh. Ah, tu mangko disabuik tadi manjago ibadaik ko apa? Payah. Jadi kito manusia, ndak ado gadiang nan indak ka gatak, ndak ado manusia nan indak ka salah. Sebaik-baik manusia, manusia nan ma toko, nan namuah mampaelok dirinyo sasamo manusia dan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukurannyo apo tu? Hablum minannas, hablum minallah. Baik hubungan kito sasamo kito manusia kito dan samo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumbayang lai, puaso lai, nan ndak bakasapoan tetap juo ndak ka masuak sarugo gai tu. Itu jaleh dek kito tu. Halo? Sangaik liak. Nah, ambo jalehan yo, apo efek dari ndak bakasapoan ko, liak dulu kito ndak bakasapoan pado jaman kini lai. Kadang-kadang ado urang sangaik sakik ati pakara sepele, Pak, ambo ndak bakasapoan 3 tahun lah, ambo. Ado tu? Panjang untuang kalau basobok jo untuang balai tu. Kalau basobok tu, iyo bana pasal buang muko tu, panjang untuang. Ditapuak untuang je tu. Ndak tu elok sangaik lah, ndak ai tu lah. Kadang tasingguang tapi awak kanai, amuah lo ndak bakasapoan juo, ndak bek tahu tu, ndak baa je deh tu. Ah, kadang-kadang dalam ndak bakasapoan, mati dalam badan tu. Ah, mati je namonyo. Wah. Kaji kito kan tadi tu, hablum minannas, hablum minallah. Baiak hubungan kito samo kito manusia dan kapado Allah. Sasamo manusia je ndak elok, baa lo jo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, jadi ado suatu kajadian. Baco Tuangku, lai wak mintak maaf dak ka Tuangku. Ah, nan kato Tuangku, putiah tulang dari kubua, ndak ka den maafan doh, kecek. Ado tajadi itu tidak? Ado nyo tu. Caro e kalau nyo ingin jo elok dak ka awak, matunjuakan caro lamah kito. Halo? Ni tangok aja ni, ha. Nah, caro e tunggu we sakik. Tapi jan didoaan lawan bubuyutan awak tu sakik. Bana buliah. Tapi tunggu we sakik nan urang ko, ha, nan manusia ko, iyo lai ka sakik, iyo tantu ado ka sakiknyo. Tapi bilo sakik tu antah, jadi tanyo lo kemo. Tapi tunggu we sakik. Nan ado dek ndak lawan, ndak bakasapoan awak tadi ko, ha, tunggu we sakik. Ah, makanan katuju dek. Bawaan. Kok nonde nan dai, kok salak nan dai, kok limau manih nan dai, atau martabak Mesir, martabak Banduang, martabak India, martabak Padang, pokoknyo sagalo martabak lah. Anak katuju dia, makasuik, eh? Ah, ndak boleh baliak tu. Ah, beko tibo sinan. Alah, bado lah muan dek sakik dek kalau padusi tu. Lah bado lah muan pak sakik pak kalau laki-laki tu. Alah saminggu dek ambo yuang kecek. Tu lah saminggu dek kau ambo piak kecek. Oh iyo, di ma kau dapek kaba awak den sakik kecek. Ayo ado tatangga sabalah rumah, apak sakik, ndak talok sehat, ndak talok kama-kama ni, ndak talok apak nampak jo di balai sinan, nampak jo di pasa Lubuk Bayo, masam jo muko apak mancaliak awak. Kini ndak ado apak masam muko awak, apak tu caliak awak, ndak tu muko apak caliak, awak caliak apak kamai. Muko awak caliak mandeh kamai. Ah, sakik namo eh. Ah, iko mo, apo namo, iko makan nak talok, iko sagalo macam nak nambah, nak lalu, cik alah eh. Ah, kecek, cubolah bawa makan buah dalimo, buah dalimo dimakan eh. Bawalah, cubo makan buah rambutan, buah. Dimakan buah rambutan. Bismillahirrahmanirrahim, kecek. Contoh itu buah rambutan. Atau dengan izin Allah, barakaik guru, sapaik Nabi, rahmat Allah, barakaik ka mandanga kaji, di ma mandanga kaji, di surau sadar. Namo suo kan sadar nak. Mudah-mudahan sagalo nan hadir sadar sadolah. Amin. Di aco mandanga kaji suo sadar, sia Buya tu? Buya Tuanku Malir Sati. Ya toh? Awak danga tadi lah 9 tahun di siko, mudah-mudahan beliau istiqamah di siko. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ah, kato Buya tu, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, indak masuak surga urang nan suko mamutuih hubungan tali silaturahim. Ah, itulah sangajo ati ambo datang kamari teh. Iko sangajo ati ambo datang kamari teh. Lah tibo di sinan, abah lai manangih. Baa kok elok bana ka urang deh. Salamo ko deh sangaik jijok deh. Sainggo mah jatuah kambiang dek ciek, kau ambiak nak kemberang muko dek, kalek muko dek. Dek sumpah kau minta mak patuih, kato. Ini ko baa ko elok bana kau, kau. Baa ko elok bana kau. Kau elok kau. Kau nak dijijok-jijok dalam muko. Jadi kau udah mati. Lah manangih je gaek tu ko. Ah, kato e, ah, ndak ado kato talambek doh, Pak. Ndak ado kato talambek doh, Tek. Bana di ma tu bawirik? Ah, di surau Sadar di balakang Adi Negoro, Kota Padang. Nah, mudah-mudahan di malam siko wirik siko, Pak. Malam hari ini, Bang. Ndak ado lah. Ndak mangaji. Asa pakai kito buek diri di siko, lek. Padahal indak ka sakali sabulan, yo bana. Yo ndak paralu mandanga kaji ko, yo bana. Mudah-mudahan, paling indak ka sakali sabulan. Indak nak ka talok tiok minggu, paling indak ka sakali sabulan. Itu paralu kito dangaan pangajian. Sabab itulah nan ka untuak kito, itu untuak ka baka awak, ka kampuang awak. Jan maisi siraman jasmani ni kito taruih. Tapi yang penting kito sakali saminggu, sakali 15 hari, paling indak sakali sabulan, kito isi lo siraman rohani awak. Sapakaik kito tu, ha? Aminan, amin. Lah model tu, ah, kato guru tu, ah. Waktu disampai tu, bilo tu pindah ka tu bini nah, hanyo ado sudah subuah, kajian subuah, mungkin ado waktu tu. Ado, yo lah. Ah, kajian subuah, ah, kato Buya, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, indak masuak surga urang yang suko mamutuih hubungan tali silaturahim. Alek, ai efeknyo tadi tu, urang nan musuah bubuyutan awak tu, ha? Nan partamonyo elok, hubungannyo elok baliak. Dek karano kabijaksanaan awak kapado inyo, demi nyo elok hubungan pribadi jo awak. Nan kaduo, biaso ndak tantu ka jamaik, ndak tantu ka surau, ndak tantu sumbayang, ndak tantu puaso, ndak tantu sagalo macam untuak ka nan baiak, wah, takana di elok. Tapi jan model ko lah, ha. Nyo dulu jadi panyakik, Pak. Si anu tu kan lah ka surau kini tu, ndak? Kalau nak muncuang buah lain ko manyampaian, kayak sayo kaduo sakik, ndak tantu lai ka surau kini. Ah, iko nan manjadi nol baliak. Weh lah, susah-susah tadi, Pak. Bialah dikorbankan diri nyo, bialah nyo habihkan harto diri demi manyambang musuah buyutan tadi. Ah, beko lah sehat, lah tantu dek ka surau lawan tadi. Anak kalau nak dites, nak ka tantu dek ka surau. Kalau nak muncuang buah dia, wakatu sakik dia caliak dia. Anak ka tantu dek musajik, ka musajik sagalo macam. Ah, baa jadi, mudah-mudahan ndak tainda dek kito dek tu. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan sagalo amal ibadah kito diterimo oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tah, mako model tu ko, acara, kalau ado nan model tu, mudah-mudahan di kampuang kito ko, ha, ndak ado yang ndak bakasapo dek tu lah. Makin baiak hubungan kito zahir dan batin, amin ya rabbal alamin. Itu caronyo. Lah baiak hubungan kito sasamo manusia, kuncinyo apo tu ko? Barasiahkan hati. Caro mambarasiahkan hati, batua tu, likulli syai'in sikalatu wa sikaluhul qalbi, kato Nabi, satiok nan kotor ado pambarasiahannyo dengan zikir kapado la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sudah Buya sumbayang, sudah assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Jan lari je. Kadang-kadang dulu tu, lamo manunggu di 10 hari dulu lah. Ah, tu mangko nak amuah, doa awak nak samo jo Buya tu doh, kato. Baa mangko nak samo, nyo minta ujan, awak minta bareh. Tu ndak masuak. Padohal doa nan dibaco tu, ha, lah mancakup sadolah. Apolagi Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azab. Salamaik di dunia, salamaik di akhirat. Ka danga tu kalau nak jawab. Lah salamaik di dunia, salamaik di akhirat, ajo lai. Gitu. Ah, jadi harapan ambo, ko ado, mudah-mudahan ado lah. Sudah, sudah, assalamualaikum, kito samo-samo lo baco kaji 10. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, zikir lo basamo. Ria tu, urang gilo mangecek ria. Antara lain, sibuk sabab si kito tadi tu, untuak mamotivasi, untuak mambuat kito lebih samangaik lagi untuak baribadah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak ria makasuik ko doh, sabab ibadah iko innamal a'malu binniyat. Kalau niat tu ria, yo ria. Tapi tujuan kito untuak mamotivasi, untuak manyumangaik, untuak manyumangaik generasi penerus awak, untuak rami surau, untuak labiah samarak di musajik surau awak ko, ha, untuak diisi dengan ilmu pangajian, dengan zikir kapado la ilaha illallah. Ndak ria gitu lah. Mudah-mudahan yo, kito istiqamah, mudah-mudahan guru kito, sagalo kito yang hadir, selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara kesimpulan apo tu ko? Yaitu baiak hubungan kito sasamo kito manusia, dan mudah-mudahan baiak pulo hubungan kito dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito baibadah karano mancari ibtigha mardatillah, bukan mancari surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kecek tadi ibu, bapak dan ibu, hanyo itu yang bisa ambo sampaikan. Iyo tu talabiah takurang. Ambo minta rila jo maoh, tasingguang ka naiak, talantuang ka turun. Hanyo itu yang bisa ambo sampaikan. Mudah-mudahan pertemuan kito pada malam ini manjadi nilai amal soleh di kito ni. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan diri kito lebih semangat lagi untuk bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sagalo kito selalu diberikan rezeki yang berlimpah dan berkah. Amin ya rabbal alamin. Ambo tawa, kalau itu asam, ambo minta rila jo maoh kapado saluruh kito yang hadir. Abang ado kito nan basamo tu, alia muah magiah ambo maoh tu. Alhamdulillah, tadi mamulai dengan salam, kini mengakhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.